Сәлем әлейкі, үрметлі ветандашлар, ведин қардашлар. Мені әлімді мектуп. Бұл мектупы мен артан егітлерге, сергілі оқланларымызға яздым. Олар шында қапсыған еделер. Ричайты мен, еркес яссын мектуп, балларға қол тұтыңыздар. Шу апысқан еде отырған балларға мектуп яздым. Чүнкі білсіндер шу отырған баллар, олар бір өзлері дүгілер. Оларын артында үммет тұра, дин мұсылман арқадашларымыз тұра. Мен еттердім шу балларға кәрті ясынаға. Бет ағыр күнлері қалды милетіміз. Чоқсы балларымыз апсханелерде отыралар. Мен олара мектуп язам. Сізі де дәвет етем, сіз де языңыз. Я написала письмо поддержки нашим заключенным. Они очень ждут наших писем. Хапсханеде отырам, дин қардашларымызды ұмытмайық. Олара мектуп мен яздым, сіз де языңыз. Поддержка япайық. Біз апсханеде отырған дин қардашларымызды ұмытмайық. Мектуп ятайық, сіз де языңыз. Біздің дин қардашларымыз, оғыларымыз хапсханада отырылар. Олар білсінлер ки, біз оларды ұмытмайық. Оларды соны мектеп отырып мектеп жазайын. Сіз де языңыз. Сіз әпіңізді біліңіз ки, біздің дин қардашларымыз, балаларымыз түрмелерде бос бөтен отырылар. Біз оларға мектуп жазайын. Сіз... Біздер бүгінгі күнде бұл жазған мектуплеріміз оларға жіберіп боламыз. Олар білсін ки, олар біздің түгілдер, олардың артында халқымыз тұрады.